nochi y bon bini den nos programa Cadena Invisibel. Awe den Cadena Invisibel nos tin tambe un video y ta bay tocante of un entrevista cu Simone Wijmans, un di e lesadornan di noticia na Hulanda y e ta bay conta di su experiencia y tambe di su antepasadonan cu a bini for di Africa na Surinam. Den programa awe nochi nos tin señor Steven Cecilia. Steven, bon nochi y bon bini cerca nos. Bon nochi Arthur, con ta cu e dushi bida? Dushi bida ta bon Steven. Steven, awe bo mesa nos tin un t-shirt di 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 famianan di Rincon. Abo tin t-shirt di famia di Rincon. Bo sa skibi nomber di famia ta tras ei. Si, e ta skibi si, pero. Hola, yo no le sé hopi. Ni mas ke sa mi sekreto. Pero, Steven, nos a papia di pasado di sklabitut. Nos a papia siman pasá òf den un programa anterior tokante di e tokante e kanon. Kanon ta un liña di historia di e di Boneiru i ku ta kuinsa laga nos bisa for di tempu ku e indigenanan a bini Boneiru i ku e spañonan a topa e personanan ei i asina nos ta sigui wak kon hinter e e historia a bai. Ki nòmber Rincon a bin? Por ehèmpel nòmber Rincon ta un ta un un laga nos bisa un un problema grandi pasobra nos mester sa ku e nòmber Ta riba e piedra tin para aldea, no? Aldea no ta un aldea no ta un bario. Awor ku nos ta papia di un bario, pues nos tin ku papia di kon henter e asuntu di. Un nederzetting aldea ta. Of un gehucht. Gehucht. Si, e ta ménos ku un wijk, of ménos ku un bario. E ta un lugá kaminda nan ta biba I nan ta produsí nan kuminda. Sí, sí. No, esei ta bèrdat. Ku un par di hende. Sí, sí, bo hopi hende ta ta realisá pidi. Si bo wak struktura di Rincon, mas bien e parti kaminda tin awa fásil, bo ta mira ku ta tin movimento di hende. E tempu ei ta un lugar di tres, kuater kas. Manera bo bisa un gehucht, anto ku nan ruimte pa nan planta kon den tera. Sí, bo ta esei ta esei ta un aldea, no? Un aldea, sí. Anto ku e e parti importante ta ku nos ta mira ku den e aldea ta solamente un par di hende ta biba, un par di kasita òf un komo ta bisa un chosa kaminda kendenan por ta trankilo. Di nan di nan bibienda y den e e e tempo cu nos ta bisa di Rincon laga nos bisa cu e aldea ey tabata existi caba anto cu e parti importante ta cu a bini un nomber Rincon pero e cu nan ta bisa cu ta e spañolnan a bini cu e nomber Rincon di esey pero nos no sa con e E proceso con e nomber yega te einan cu eseinan ta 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 no ta claro ainda pa tur hende. Si. Esei ta berdad pero si bo wak naturalmente ora bo mira e situacion cu e situacion cu e bek bek cinco seis shen aña pa bek cinco shen aña mi sa asina ta Bonaire awor a descubri Diesinku noventa i algu. Dieskuater noventa i. Dieskuater noventa i nuebe. Si. Si. Dus e. Of e a bira konosí pa europeo. Of na dal den dje. E europeonan a sera konosí. Na dal den. E kos ta hoy bia ta bo ta yaba ku den situashonnan prekario bo ta ey mi mester mi por bai mas tin hende ke ta tera tin hende di kiko ama kinan ta bon luga pa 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 bo pa bo skonde. Pero bo ta haña tambe ku na Antriol, si nos papia den nòmber Rincon, Antriol, Mundo Nobo, Nikiboko, bo ta haña ku hopi bia ta buska un splikashon. Pero hopi bia bo no ta haña e splikashon pasobra bo no sa kiko tabata e intenshon. Pasobra si bo bisa Rincon, ya, bo ta bisa un nòmber spañó ku ta e E spañolnan a duna, pero no ku nan a deskubrí nada. Nan a yega haña un un aldea, pasobra si nan a skirbi tambe un aldea. I ku ta tin par di hende ta biba einan, anto nan a dun'é nòmber òf nan a bisa esaki ta esaki nos ta. Te ka skondí den hopi aki. Nos ta nos ta yam'é Rincon. Pero esei no ta asina importante, pero ta bai pa importante pa di aldea kon e desaroyo a bira pa bo bira un bario ku bo tin bo mes iglesia, ku bo tin bo mes alimentashon, bo manera di prove proveé bo bo kuminda i bo lanta un un skol i tur e Te tipo di. hasta bo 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 manera di bai ku otro òm, e kultura. Sí. Sí, enton e e koma ora ora mi kana rònt Rincon mi ta bisa hey di kaminda Rincon ta kaminda nos konosé awoki. Si bo plats bo bek tres aña, dos aña, bo ta mira ku einan no ta ta kaminda ku nan ta planta. Sí. Kaminda ku, entonces poko poko hende ta schuif bai mas serka na plantashon, despues ta bira un di un aldea bira un Un bario. bario. Sí. Pasobra si bo wak e e E hendenan, e struktura di hendenan, di kasnan mas bieu ku ta tin hopi ruimte di rònt di nan. Ta bisa dikon tin hopi ruimte asina? Aya tin kabrito na kas, buriku, un pida lugá na planta un pida kos. Anto plus di esei tin kunuku pafó. Si bo ta e e parti di arkitektura ta bisa bo presis na ki aña nan a traha e kas, kon e kas ta i desaroyo tambe den e parti di e arkitektura kon el a kuinsa di kas di pali maishi despues el a bira un kas di piedra, di kalki ku tur e tipo di kosnan ku dak di panchi, ki tempu a bini di panchi. E loke ta importante pa sa di un e panchinan ei ta, e panchi si e panchi ta bini di IJsselstein ku ta banda di e provinsianan ei i ku ta na Hulanda i bo tin tambe parti di Utrecht tambe ku a bini i Si bo ta kana den mondi, bo por topa e tipo di baksteen ei, e piedranan ei, un ta hel, un ta kòrá. Si, i por ehèmpel bo ta haña, e ta bisa bo e temporada di, ku bo por bisa hepa, esaki ta temporada di e di e hulandesnan, ku nan komersio di e baksteen. Pero bo ta haña tambe ku por ehèmpel na playa e kas di gezaghebber, promé ku e kas di gezaghebber, Kaminda ku tabata profos ku awendia ainan ta e korte di hustisia. Bo tin ku e e panchinan tabata bini di Fransia i bo tabata tin panchi tambe di Utrecht. I ainan a haña yen pipa, pipa di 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 klei, di klei di di Leiden ku di Delft i bo haña tambe skotter di Delfts Blauw. I bo ta bisa epa. Esaki ta yuda bo muchu mas, e kosnan ta bira muchu mas interesante. Pa bo sa ta kiko ta kiko. Pa bo sa kiko ta kiko i bo ta buska, bo tin ku buska tambe pintura. Mester tin, mester tin hende na Boneiru ku tin pintura ku a base di, por ehèmpel si nos papia di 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 mi di mi bisawela. Mester tin un hende ku a kohe un pida papel, un potlood, bisa esaki ta esaki ta tal hende. Ku ta bisa ey ta asina e tabata tabata. E tipo di kos ta hopi importante i e parti di arkeologia ta duna bo un ta faser ta buta e fase di desaroyo di di un bario, di un aldea. Sí, con, con, con la bini. Con ta, bo, bo sa, mi cana bia, no, mi cana varios bia, rond di dos poos. Anto cada bia mi ta, mi ta mira loke mi ta, restante mi ta kere, hey, tiene no ta kunuku so na bini, nan a biba aki bou tambe. Sí. E pregunta ta, fe ki tempu? Sí. Si bo a haña, bo yega bo ta haña boshi piedra pone un manera, sepa, kon por taka piedranan aki ta sta aki nan asina aki. Bo ta mira loke mi sa bo ta style di muraya kai aden bira un boshi piedra. Entonces sorti sorti kosnan ei tin. Ora tin kaminda ku bo ta mira ta traha di struktura tambe bo ta mira struktura kon pa traha bou style di hulandes ku style di ingles. Ingles ta usa mas tantu piedra natural. Pero si bo wak tambe ta tin e. E parti di e fransesnan na Boneiru, e esei tin di haber ku e ku e fransesnan e tempu di Hugenoten na na Fransia ku a sali for di Fransia pa motibu di e persekshon religioso ku nan bo ta haña ku na Rincon tin e famianan ei tambe, e famianan di di Beaumont por ehèmpel ta un un Inias ta un Inias ta un ta un Inias si ta un Si, ta nan ta famnan ku a bini for di e hugenotennan i bo tin soldanan ku a a bini despues, bo tin Brigadier Vis por ehèmpel. Hopi despues. Hopi despues. I asina bo ta haña ku e E parti di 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 Rincon ta mará tambe na parti di Slagbaai. Kaminda ku bo ta. Kon desaroyo ta ta na Slagbaai, Karpata. Sí. Ke lugar. Tin un kambio grandi, ami ta kere, entre e kuminsamentu di siglo diesnuebe, ke ta ser esta ora Shell, no, prom, algu promé ku Shell. Sí, esei siglo binti. Siglo binti, sí, siglo binti. Algu promé ku Shell. Den den kuminsamentu di siglo binti, diesnuebe sero kuater, diesnuebe sero sinku, ora hendenan kuminsá biaha bai afó, bai Venezuela bai traha, bai Cuba bai traha. Ahí habia un kambio grandi. Sí, pero bo ta haña tambe ku tin desaroyo, laga nos bisa di diesocho, di diesocho seis ocho, tin hopi, hopi hende no ke tuma e e batuta pasobra na Rincon tin hopi tereno. Sí. Pasobra si bo bisa ku na Rincon tabata tin e poblashon di e katibunan i ku na diesocho sinkuenta a bini katibu na Antriol i katibu òf hende ku a na libertat a bai Tera Kòrá ku a bira Mundu Nobo. Pero kiko ta pasa ku e personanan ku a keda Rincon a forma nan bibá? A forma un tipo di di mezcla tambe cu ora cu gobierno a tuma e decision pa duna tereno den concesion hopi hende a haya tereno despues di diesocho seis ocho a haya tereno bende chikitu ni un bende di tereno. Si, si, mas o menos un bende di tereno, ocho shen vierkante meter, mas o menos asina. So, mi konosi dos, tres pida tereno ku ta tin kas fechi, ku ta relatá den den periodonan. Anto e tereno ta ta bai pèrdí pasobra e famia ta bira grandi, enton no sa di ken mas e ta, sotu kos asina. Òf e administrativo tras ku tereno no ta na òrde, mi staba asina. Pero bo ta haña ku tin tereno ku a ku den aña diesocho ochenta i ocho diesocho ochenta i ocho por ehèmpel ku un un gobernador un gezaghebber a bisa si bo tin e tereno den konseshon E tereno ta bira bo propiedat. Basta ku bo tin tantu aña den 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 bou di bo bou di bo maneho i ku bo a mantené bon ku tur e tipo kosnan ei, e ta bai bira propiedat. I tin tin un kambio tambe den e nòmber di konsenshon ku nan a bisa no no awor aki nos no tin konsesi mas pero nos ta haña na huurgrond, un palabra ku te awe Nos ta usa como huurgrond. Tin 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 un periodo mei mei mas o menos nan na caminda ta tin posibilidad pa cumpra tereno tambe. Si, bo por hopi cortico, hopi cortico. Bo por a cumpra, bo por a cumpra tereno. Si. Y esai ta nifica cu hopi hopi famia na Rincon a haña tereno den propiedad. Si. Y den e temporada ei ta tin persona cu no por a lesa skibi y ta gezaghebber I tin tin e documento cu ami a a mira cu tin un cu gezaghebber a duna e tereno aki den den propiedad na diesnuebe na diesnuebe binti por ehempel. Anto tin mas di esey y awor aki cu crecimento di di poblacion cu tin hopi famia a ta kore riesgo di pèrdè nan tereno pasobra manera defuntu Dominee Marcelo ta bisa no a da kaso. Sí, no si no a da kaso anto e ke kon mas mas ferfelo ku ta tin ta ku na ora nan tin tereno den di ku a bira propiedat den konseshon manera bo ta bisa ei. E famia ta bisa, ah, e tereno grandi, ah, bo bo kasa, yu tra traha bo kas einan no. Anto ta un kas ta traha riba tereno, ku despues ta bira kas di famia, ku despues ku no tin papel. Sí, no, e papel no ta ei. No ta ei. I di un manera of otro mi no sa ku goberno di Boneiru den su afan pa hasi traspaso di kosnan pa bai domein ku kadaster, ku tin sierto kosnan a Bai pèrdí. Bai pèrdí òf nan a benta nan afó i kosnan ku bai notaris i mester tin na e notarisnan tur e bukinan di tereno, di propiedat i tambe na kadaster. Pero mi ta kere ku awor ku tin sèn disponibel mi ta kere ku gobièrnu di Boneiru mester por yega na un komishon chikitu di tres hende pa hasi investigashon promé ku tur kos bai hues. Por ehempel, un famia na Rincon por bisa, e tereno aki ta di di nos famia. Awor gobièrnu ta bisa no, pero no tin papel ni nada. Pero si tin un komishon, un komishon laga nos bisa di bon kondukta pa yuda e hendenan ku ta bisa ku e tereno ki ta di mi, ku nan no mester gasta sèn pa bai hues, Si, anto pa pa rechtvaardig. hues, si. Anto rechtvaardig tambe. Si, husto. Bo ta ya tin pleit di famia nan en sierto konosé. Si, anto esei mi ta kere ku ta hopi importante ku e sènnan ku ta bini disponibel i na pa nos bisa ku pa usa e sèn ei pa e E desendientenan di katibu ku ta duna nan nan derecho òf pa ta, kon ta bisa, ta rekonfirmá nan derecho ku nan a haña for di for di diesocho tantu nei ku e tereno a bira tereno di nan, di nan famia ku ta nan propiedat. Anto bo ta bo ta skapa sèn di bai dilanti hues, anto e E komishon ta djis manda e kosnan ei pa gobièrnu i pa hues pa ratifiká ku en bèrdat e tereno ki. Ta hoort bij dar dar. Sí. Steven nos nos kier a pasa un un video ku ta hopi importante di señora Simone Wijmans ku tambe ta desendiente di sklabitut. En hij bracht ook wetenschappers mee, hij bracht kunstenaars mee, hij bracht architecten mee, uh, medici bracht hij mee. Hij bracht heel veel positiviteit in die kolonie. Daarvoor was, waren de Portugezen aan de macht in dat gebied. En dat was vrij gewelddadig. En de Nederlanders brachten een soort van ja, positiviteit, innovatie brachten ze met zich mee. Aan de ene kant, maar tegelijkertijd ook slavernij. En uh, de slavenhandel werd eigenlijk... Ja, er was sprake van schaalvergroting, van... van uh, Nederland was op een gegeven moment echt de, de belangrijkste leverancier van, van tot slaafgemaakte. Ook aan andere landen. Dus die industrie is onder de Nederlanders echt tot een hoger niveau, om het zo maar te zeggen, uh, gestegen. Dus dat Nederlands-Brazilië was een soort laboratorium was een voor soort laboratorium. En toen ze dat kwijtraakten aan Portugal, toen moest er natuurlijk weer een nieuw wingewest gezocht worden. Kwamen ze uiteindelijk bij Suriname, natuurlijk de plek waar mijn voorouders belanden. Dus dat wist ik ook niet. Dus daar zie je ook die, die relatie tussen die verschillende kolonies. En hoe dat dan uiteindelijk zijn impact heeft. En waarom ik hier nu zit. Omdat mijn voorouders in de tijd op die manier naar Suriname zijn, uh, zijn ontvoerd. Ja. Steven, bo ta wak kiko ta pasa ku den hinter e e desaroyo ei, bo ta ku e hulandesnan ku a bai Brasil, ku a trese hendenan sientífiko, hendenan ku ta traha brug, hendenan ku ta planta, hendenan di di ingenieria, i bo ta e tempu di e spañónan ku a bini Boneiru, Of den Caribe nan a trece buriku, cabritu cu e tipo di cos cu te awe ta ei. Pero bo ta mira un diferencia cu ora cu nos ta papia di historia di Boneiru tambe cu ora cu e Hulandesnan a bini tambe como hendenan di laman a cuminsa traha tipo di faro pa nos. Bo ta e faro Willem Willem Willemstoren. Sí, ku tin hopi hende di Boneiru mes a traha di dje. I tambe den Washington tambe tin I na, na cosa. Na Seru Bentana. Sí. Kaminda ku ya mester a warda kosta, kaminda ku ta sigui ku e tradishon di e indjannan ku tabata warda kosta pa bisa ku hey, tin barku ta aserká Boneiru. No, mi ta pensa kon ki e relashon ta entre e tres islanan dilanti aki. Semper, semper ta tin un relashon entre e islanan ei. Tanto kon kon la despues desaroyá bou di indiannan, bou di spañolnan, bou di ingles, holandes, franses, bolbe bek holandes. E loke a pasa ta ku hopi bia loke jefrou a bisa ta eigenlijk e makamba nan tin suerte pasobra nan ta tin Kòrsou komo un bon haf. Anto einan nan ta nan ta saka nan karga bai te Merka, bende ku Merka, bende ku Brasil, bende ku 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 rond Caribe. Anto esei ta ta esei a buta un di kosnan ku ta Hulanda bira grandi den e bendimento di hende. Anto esei naturalmente si bo wak business wise bisa e e bon chèns, pero si bo wak humanitariamente ta ta un Un wega masha fish mi. Sí, bo sa hopi bia nos den nos programa Cadena Invisible a trece no un bia, diferente bia cu bo no por papia cu e situacion di di sclavitud na e isla aki tabata unu nan ta bisa mild. Ma esey ta tipis di e historiadornan hulandes cu a skibi e historia. Ku nos ta sigui nan siegamente bisa ku e kos ta ke tabata suave, pero no ta bèrdat. Kon e kos ei por ta suave kaminda ku nan ta kapturá bo, si trese bo, hinká bo e barku na un manera manera un Paketá bo, paketá bo den bo e barku e hende muhénan nan tabata abusá di nan seksualmente i e barku ta Keda seis shete siman riba awa, seis, tin bia lunas. Sí, lunas. Te ku hende ta muri di hamber. Tin hende ta muri. I ora ku mi ta komprondé ku ora ku nan ta seki yega Kòrsou òf un kaminda ku nan ta bai, ku nan ta lòs e katibu pa pa nan kuminsá hasi tur e ehersisionan pa e ta bon pa e trese un bon preis, un pika de indias. Anto, pero tin ta bula na awa, ta kometé suisidio. Wak, bo sa e kos simpel, tin dos kos ta pasa ora bo hinka e ser humano, no ta papia di tur hende hopi, den un situashon ku e no gusta. Sea e ta No ta sa pa su mes an p'e survive e situacion of e ta mata su cuerpo. E ta haci un escoho. E ta haci un escoho, e ta haci un escoho. Anto e depende kico tin pa haci escoho. Pasobra ora hendenan ke yega Kòrsou despues yega Boneiru, tin hende ta kis tambe pa haci cierto style di bida pa nan survive. Ya. Esei ta un di e kosnan hopi, hopi, hopi importante pa wak kon esei a pasa. Anto, so hopi hende ta papia dje, pasobra ta tin kosnan ku awoki den nos warda ku norma, normanan, balornan ku nos tin awoki no ta pas. Ya, anto esei ta tin ora hende no ta ta den situashon nan ta komprondé dikon un hende asesina, dikon hende ta bira, nan pone gròf prostituta di e doño katibu. Pe survive. Ku tur konsekuensia ku loke ta bin despues. Pero nos ta mi ta tende ku awor aki ku tin sèn pa hasi investigashon, pa bini ku produkshon di buki, mi ta kere ku hopi hende ta blo buska tipo di héroe. Pero un buki importante di doño di katibu, desendiente di doño di katibu, ku ta señor Nicolaas Debrot, ku ta Cola Debrot, a skibi e buki Mijn zuster de negerin. Ei den, den e buki ei tin un historia di sklabitut den un par di pagina. Laga mi sa bo I mi ta kere, Steven, ku mester imprentá e buki ei un bia mas. Sí. Pero Anto. yo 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 ta papia de situacion real, real de de situacion cu señor Debrot ta scribi. E mama de zuster ei a si a e yu ke doño catibu, e sa e yu ke guarda doño catibu. Traha den tur famia. Sí. Ku tur su balor ku su kos kuné. I na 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 Rincon tin fami tin famia. E señora zuster di mi konosé e señora mi konosé e señora mi konosé e señora ta amiga di mi wela. Sí i tin e hendenan ei dikon nos ta manera tin miedu. Pasobra ku nan wak e ta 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 konfrontá bo ku bo norma i balor ku bo tin. Anto hopi biaha e hende no ke papia tokante ku e pasobra bo ta bai Lanta stof ku hende ke mira. Sí, stof ku hende ke tende. Hende ke tende. Pero ti. Diferente ta pasando. E ko vertel nan ta tin eso. Mi mi ku mi mama ta papia tokante ku ei. Ta masha ke yama e e e e e e e komo se ku ei e e ko ta tapa ei e ko nan ko ko ku klaridat di hende por mira ku ta tin hende ku Nan tin nan kasá. Despues nan tin nan muhé den banda. Nan tin un famia aki di kuater yu, un famia ei di kuater yu. Ku e tempu ku e ta pasa awoki bo hasi e ta masha batimento di boka tin pasobra bo ta bo ta feòrdu, pero ta algu ku ta kai semper. Pero esei ta nifiká Steven si papia. No, ta kla aina, e kla aina, e koki ta imitashon e shon blanku tambe ku ta hasi ku ei. Sí. Anto esei ta kon afefelu. Sí. Konsecuente e kos a bira un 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 situacion complica hinca den e otro, te hasta mara cu sintimento na otro. Esei ta kon afefelu. Hopi hende bo ta ta costa hopi Sa hopi esfuerso pa plama e foto. Pasobra awoki ku mi mama tin 93 aña e ta papia ku mi tokante esei. Ku dia tin 40 aña e ta papia ku aki. P'esei ah no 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 ku ta koe tende, ta koe papia. Ku nos ta puntra kon bin tal hende, kon bin. Mucha rato nos ta puntra kos straño aki. Sí, pero Steven bo ta ku si papia tokante esei, ku tur hende ta papia di konsientisashon. I tambe kuen ti liberá di trauma, asina ki si bo papia di esei tambe bo ta liberá bo mes di un trauma, pasobra ta e ku ta salí for di tempu di sklabitut i ku hendenan ku ta doño, ku ta desendiente di doño di katibu ta echa e bainanan aki. I bo ta haña ku no solamente na Rincon pero na henter Boneiru bo ta haña ku e doñonan di katibu Tabatin yu ku e e hende pretu, e muhé pretu, kabei duru, i nan no tabata duna e e yu e nòmber. Pero bo ta, por ehèmpel, si bo ta yu di un hudiu i si bo ta si bo fam ta de Marchena, bo ta bo ta hudiu blanku. Por ehèmpel, na Boneiru nos a konosé Medardo de Marchena. Pero Hopi, hopi di e e muchanan e hudiunan a bisa, Okey, mi ta aseptá ku ta mi yu, pero nos ta kita e D afó. Pero bo ta haña fam Marchena. I bo ta haña un Marchena pretu i bo ta haña un D Marchena blanku òf bruin. Sí. Na Rincon, na Rincon tin hende a lanta ku fam Sprokel. Sí. Gaita na Jaime Sprokel ta di Rincon. Su mama ta di Rincon. Su mama ta di Rincon. No. Pero e nan aki, e e ta koe bisa, e señora a kis pa biba asina. Mi konoce un famia ku e señora a kis pa biba asina. Traha su kas, tin su tereno, tin su tereno grandi, propiedat. Ke gai Sprokel yuda e kuné. Si, si, no, pero esei ta normal. Un a yuda otro e denan. Si. Anto ku nan, ku nan, ku nan, nan, dikon mi ta bisa ku dikon mi kuminsá papia e koi pasobra dia mi ta dieskuater aña mi lesa mi sus un ejemplo promé biaha. Anto mi ta saka afó, hey hende aki, kua hende rincon esaki ta? Anto mi ta koi papia mucha, no ta rou. Pero despues tempu nan a bira gesprek si. Si. Gesprek yama. Asina tin mas, asina tin mas literatura pa nos por relatá ku ta muchu mas interesante ku pa mi Colá Debrot ta un un héroe di Boneiru i ku a ku a tuma e tribilidat di skibi e kosnan ei i pa trese nan dilanti i asina tin mas persona na Boneiru ku ta hopi importante. Por ehèmpel un par di tempu riba nos a ta tin dia kuater di mei Tabata nos ta rekordá e nan ku falesé e dia sinku di liberashon. Un héroe di Boneiru ku hopi hende no sa, danki na Gilbert Engelhardt a skibi tokante e persona ei ku ta defuntu Julio Herrera. Un di e personanan di resistencia den Hulanda. Si, si, ta net tambe den dje. Ok. Steven, mi kere yamau danki, nos a yega na final di nos programa. Awe nos a papia di Canon. Masha danki, Steven. Danki, Arthur. Nos ta otro pa otro biaha. Ok.